semangat saja. Balik saja, balik semangat pikiran saja. Ano balik saya? Eh? Kemo no balik saya? Iro nanay na kabali. Yeah. Padahal. Kuha man niya. Eh? Kuha yun, malo. Yeah, nakilangin ka dito naman nakalabali, yan na nakalabali na lang na. Yeah. Yan din nono ka pa dito pa sa naman taray nende. Oh yeah, oh drama ko memo sa mga mantar ibalik na. Yeah. Yeah. Iya, balik si balak ini loh, beli aku. Mana itu si berat, datang ke peralatan dia cuma dari Malaysia. Aku boleh mau diangkat. Dia teralaman sama kamu, Malaysia. Saya di telur nasi kotor na depan ya. Ini cara memotong pacak guys, supaya lebih tahan. Nah, pinggirnya dulu, pinggirnya lagi, baru dihantam lagi. Nah, maka dia menjadi penjepit. Dari kira bapak cik, dari bapak cik. Kalau dia kreasi chicken, jadi kita lihat sih chicken polisi. Ada contoh ya. Oh vaksin. Iya. Vaksin.
Teknis membuat tulang perahu menggunakan kawat, jadi akan terbentuk sesuai bodi perahu. Nah, ini teknis hanya ahlinya yang bisa, sehingga nanti tulangnya akan terbentuk. Sekali lagi, ini teknis membentuk tulang perahu menggunakan alat sederhana, besi behel ya. Nah, kemudian kayunya dibentuk menjadi tulang.
dijadikan pakunya guys, kalau orang sini bilang pacak. Contohnya seperti ini guys ya.